Dzień dobry. Dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o Twojej 7. książce, kaszubskiej książce, która jak kaszubski haft 7 barwami opisuje historię tej ziemi, historię pewnego pogranicza. Chciałem się dowiedzieć, jak zaczęłaś swoją przygodę z pisaniem i co było pierwszą książką, zanim dojdziemy do 7 kolorów wspomnień. Moja pierwsza książka w dużej mierze nawiązuje do mojego dzieciństwa. Pamiętam ten moment, w którym rzeczywiście otworzyła się we mnie taka studnia pełna pomysłów, można powiedzieć, ponieważ wcześniej zajmowałam się bardziej pisaniem tekstów specjalistycznych, naukowych, ale w pewnym momencie jakby otworzyło się takie źródło pomysłów literackich. To jest taki moment, kiedy te pomysły, te obrazy, bo to głównie są obrazy, zaczynają nagle napływać, bombardować z każdej strony, rywalizować o siebie. To jest dla mnie takie najtrudniejsze. Co wybrać? Więc początkowo to były raczej krótkie teksty, bo starałam się wszystko uchwycić to, co przychodziło mi do głowy. No w pewnym momencie zaczęłam spisywać te swoje plany i rzeczywiście było ich coraz więcej i wybierać spośród nich to, co wydawało mi się najbardziej dojrzałym pomysłem. Moja pierwsza książka literacka dotyczyła tego, jak pewna dziewczynka wypija napój z magicznej szklanki z koszyczkiem i przenosi się do czasów dzieciństwa swojej mamy, czyli do 1987 roku. Współczesna dziewczynka nagle dowiaduje się, jak to było właśnie w latach 80., no, w takiej końcówce czasów komunistycznych. I mama przy okazji, będąc wówczas też dziewczynką, uczy się czegoś od niej, dlatego że zawsze mi się wydaje, że zarówno my, rodzice, uczymy się czegoś od dzieci, jak i one od nas. To jest takie wzajemne i to staram się bardzo przekazywać w książkach, przez co one stają się takie familijne i często tak są oceniane i cieszę się, że jest to tak odebrane, jak właściwie oczekiwałam, więc to pamiętam, to właśnie był ten moment i do dzisiaj największą moją trudnością jest wybór tak naprawdę Obrazów, które się mają znaleźć w tak, książce. obrazów i tego, którą historię wybrać, którą się zająć, bo wiadomo, że jeżeli zajmę się nią na kilka miesięcy, to o tych innych muszę zapomnieć. Ja myślałem o tym, bo właśnie się zastanawiałem, jak przeglądałem dorobek literacki, o co chodzi z tą szklanką i koszyczkiem i sobie przypomniałem, że faktycznie w latach 80. te szklanki były w koszyczkach, koszyczki były i słomiane, i jakieś plastikowe, i był import z Związku Radzieckiego, gdzie były takie metalowe z jakimiś tam barwami i faktycznie widzę, że trafiłem. Czyli wychodzi na to, że i w pierwszej książce i poniekąd też w tej nowej, którą dzisiaj promujemy, czyli 7 kolorów wspomnień, jakby z tymi obrazami w jakiś sposób zawsze odnosisz się do własnych doświadczeń, do pewnych wspomnień. Czyli prawdą jest to, że w każdej książce jak w lustrze odbija się coś z autora, autorki. Tak, niedawno widziałam taki film Geniusz o Tomie Wolf i on tam powiedział, że inaczej nie da się pisać. Po prostu trzeba czerpać z tych swoich przeżyć, bo inaczej się po prostu wręcz nie da. To znaczy chyba trudno jest tak całkowicie się od tego oderwać, ale oczywiście są książki mniej lub bardziej osadzone w tej autobiografii. Wydaje mi się, że w każdej książce jest trochę mnie. W tej faktycznie jest dużo z tego względu, że ta wieś, którą tam opisuję, to właśnie jest ta, w której spędzałam dzieciństwo, jest tu motyw mojego dziadka i babci, ale z drugiej strony też bohaterka, z którą mogłabym się identyfikować, czyli wiekowo na przykład, czyli mama Hani, jest jednak dość ode mnie odległa. Ma dużo starsze dziecko, mieszka gdzie indziej, mieszka w Warszawie, ma zupełnie inny zawód, więc to są też takie rzeczy, które są często potrzebne, żeby tej autobiografii nie utonąć, bo wówczas za bardzo trzymałabym się faktów, a tak to mogę pozwolić wyobraźni samej. Tak, to zabieg bardzo udany. Ja przygotowując tą książkę do wydania i zapoznając się z tym materiałem, stwierdziłem, że może to ciekawy pomysł, czyli ta nastolatka, która jakby
trochę wbrew własnej woli poznaję historię swojej rodziny, ale przyznam, że już po wydaniu, bo takie książki wolę czytać, czyli nie na ekranie komputera, ale już właśnie w formie papierowej, po przekartkowaniu jej już wiem, że ja ją przeczytam, bo pomimo tego, że główną bohaterką jest nastolatka, bardzo podobna do także moich dzieci, jest tam też moja historia, czyli historia jakby odkrywania tego, co w naszych rodzinach, tutaj kaszubskich rodzinach na pograniczu, myślę, jest pewną oczywistością, czyli tych granic, które przez nasze losy naszych rodzin prowadziła historia. Jak ważna ta granica jest w 7 kolorach wspomnień? Ona jest bardzo ważna i ja ją poniekąd też odkrywałam wspólnie z bohaterkami. Z jednej strony zawsze interesowałam się II wojną światową, zawsze, to znaczy przynajmniej z 20 lat. Interesowałam się intensywnie II wojną światową, ale z drugiej strony stosunkowo mało wiedziałam tak naprawdę w porównaniu z tym, co w ogóle wiedziałam o wojnie, o tym, co konkretnie, bardzo konkretnie działo się w tym miejscu. I myślę, że to jest takie niesamowite też odkrywanie historii, które też mogłabym każdemu polecić, żeby właśnie odkrył, jak na przykład, załóżmy II wojna światowa, czasy komunistyczne, czy cokolwiek, jakiś inny ważny okres w historii, jak konkretnie oddziałał na rodzinę tej osoby, na sąsiadów, na miejscowość, w której oni żyli. To pozwala zupełnie inaczej spojrzeć na wojnę. No a jeżeli chodzi o granice, to tutaj rzeczywiście tak pracując nad tą książką, dopiero sobie tak uświadomiłam, jak ona jest tam obecna konkretnie w tym miejscu, gdzie ja spędzałam wakacje. Ono znajdowało się przed wojną w III Rzeszy. Ale tuż obok była granica i były ziemie polskie, więc uświadomienie sobie tego, jako że ja też z wykształcenia jestem germanistką i nagle uświadomienie sobie tego, że to było tak bardzo blisko. A to tak dwa różne światy, tak, prawda? tak dwa różne światy i że to było też tak blisko historii moich rodzin, że to było naprawdę, ta historia była tak blisko tej rodziny, a przez to w jakiś tam sposób blisko mnie. No, spowodowało, że poczułam, że rzeczywiście muszę się tym zająć. Poza tym granice tutaj oczywiście wyznaczają też te kamienie graniczne, których pewnie już chyba na tej ziemi bytowskiej nie ma, może gdzieś jeszcze są, gdzieś tam widziałam na zdjęciach, ale one się tam znajdowały, więc ten kamień symbolizuje właśnie w mojej książce granicę, kamień, który bohaterki odkrywają w lesie. Dawny kamień graniczny. Jest to też granica, ta granica jest obecna w relacji matki z córką. Właściwie córka dochodzi do pewnej granicy. Rozumie, że dzięki tej podróży na Kaszuby, rozumie, że to, co dotychczas, tak jak dotychczas żyła, to jak ważni dla niej byli znajomi do tego stopnia, że zapominała o sobie, to nagle tutaj odkryła, że dotarła do pewnej granicy i pomogło jej to odkryć poniekąd mama, chociaż mama podobnie jak ona była trochę zagubiona, ale przede wszystkim dwie starsze panie, które one spotkały na tych Można powiedzieć prawie bohaterki. Tak, właśnie poza takie, naszą Hanią. Tak, bardzo, bardzo te istotne bohaterki, czyli pani Waleska, prawie 90-letnia kobieta, która tak naprawdę całą tę historię wojenną im opowiada, oraz jej opiekunka, która też z kolei pomaga chyba Hani tak osadzić się troszeczkę w życiu dorosłym, zrozumieć jej mamę, spojrzeć na nią z dystansem. Więc jest ta granica w życiu tych właśnie w życiu mamy i Hani. No i jest oczywiście ta historyczna granica wspólnie odkrywana historia rodziny, która się właśnie rozgrywała między właśnie tymi dwiema kulturami, polską, niemiecką, które tak bardzo się przed wojną przenikały i to było dla mnie takim niezwykłym doświadczeniem. Ja też mam takie odniosłem wrażenie, że tam jest jeszcze jedna granica, że to jest ta granica, którą jakby widać pomiędzy Hanią, tą naszą główną bohaterką, twoją główną bohaterką, która na początku powieści, powiedziałbym, jest zbuntowanym dzieckiem, zbuntowaną nastolatką,
a pod koniec powieści ona jest już w zasadzie, można powiedzieć, młodą kobietą i to w takim sensie jakby pewnego dojrzewania, czyli przekraczania, porzucania czasu dzieciństwa i pewnie rozumienia świata. Zastanawiałem się nad tym, bo w książce w zasadzie nie ma kaszubskich stylizacji, ich jest bardzo niewiele. Rozumiem, że to jest świadomy zabieg ze względu na czytelnika. Językowych, tak? Językowych, tak. A powiedz mi, jako autorka, jako polonistka i jako germanistka, jak patrzysz też na samych Kaszubów, którzy w pewnym sensie zostali podzieleni tą granicą i to taką granicą, która przyszła z zewnątrz, bo z jednej strony nastała Polska, z drugiej strony były Niemcy, a Kaszubi w tym wszystkim musieli się w jakiś sposób odnajdywać. I jak to widzisz? Tak, jak to rzutuje na to, jakimi my jesteśmy w tej chwili ludźmi? Czy to cały czas jest jeszcze w naszych rodzinach, czy to jest pieśń przeszłości? Trudno powiedzieć. Ta historia jest dość mocno przemilczana. Jakby to jest pewien problem, dlatego myślę, ja też kiedy do niej docierałam, to właściwie ją odkrywałam. Więc trudno powiedzieć, ten stosunek Kaszubów do Niemców, tak jak też opisywano w różnych artykułach naukowych, które czytałam, przygotowując się do pisania tej książki, jest taki dość ambiwalentny, ponieważ z jednej strony oni wskazywali na pewne zapatrzenie w tę kulturę niemiecką, a z drugiej strony no jednak olbrzymi żal związany z tym, co się wydarzyło w czasie wojny. Ja pamiętam też mój dziadek, kiedy mówił o Niemcach, to też właśnie gdzieś tam była ta ambiwalencja. Z jednej strony te złe wspomnienia, a z drugiej strony docenianie jednak niemieckiej kultury i pewnej wyższości. On ją jakby tak to chyba wyniósł z czasów swojego dzieciństwa. On urodził się w 1916 roku. Na pewno to, co jeszcze było w tych relacjach polsko-niemieckich takie specyficzne, no to oczywiście to, o czym wspomniałaś, ta sztucznie tak przeprowadzona granica, która powodowała, że niektóre wsie znalazły się po stronie niemieckiej, po stronie polskiej. Bywało tak, że właśnie Kaszubi przekraczali co niedzielę granicę, by pójść do kościoła po stronie polskiej na przykład. Były też dwujęzyczne szkoły, tutaj też różne są opinie na ten temat Niemców, na temat szkół właśnie tych niemieckojęzycznych na Kaszubach, no ale były też szkoły dwujęzyczne. Natomiast po tej drugiej stronie granicy, tam po stronie niemieckiej, no oczywiście im bardziej nazizm się nasilał, tym było trudniej, zdecydowanie trudniej żyć. No i ta polskość była rugowana. tłumiona, tak. Jakie kolory mają Twoje Kaszuby ze wspomnień? No właśnie ta paleta barw to jest takie niesamowite, bo ona jest taką paletą, która mi się w ogóle najbardziej podoba, jeżeli chodzi o krajobraz. Ona jest wyrażona, ona jest zawarta w hafcie kaszubskim, no bo oczywiście i ta zieleń, i żółć, złoto, i te różne odcienie błękitu i czerwień, która mi się przede wszystkim kojarzy z makami. I w ogóle mi bardzo mocno Kaszuby kojarzą się właśnie z czerwcem, być może dlatego, że był moment, kiedy ja przyjeżdżałam tam i wtedy ta przyroda najbardziej do mnie przemawiała. I ta paleta barw jest taką, która mi się wydaje najbardziej doskonałą, jeśli chodzi o krajobraz. Szczerze mówiąc, gdziekolwiek nie jadę, kiedy ten krajobraz jest zupełnie inny, to jednak czegoś mi brakuje, nawet jeżeli byłoby to przepiękne miejsce. Brakuje mi tej odpowiedniej palety, która po prostu ukształtowała się w dzieciństwie. Być może tak to jest, że dzieciństwo, to co nam, to dzieciństwie kształtuje naszą estetykę po prostu. I to jest właśnie stąd ten pomysł, on też nie przyszedł na początku, tak na dobrą sprawę, pisania tej książki. Dopiero w pewnym momencie postanowiłam podporządkować całą fabułę kolorom haftu i te kolory się przewijają zarówno w historii, jak i w tej współczesności. I choć może dopowiem czytelnikom, że właśnie nazwami tych kolorów są nazwane kolejne rozdziały powieści. Tak. To jest właśnie te 7 kolorów. I rzeczywiście ten pomysł początkowo wydał mi się bardzo ciekawy, bo lubię takie pomysły, które są proste i w jasny sposób coś komunikują, ale z drugiej strony zdałam sobie sprawę, że jest to też bardzo trudne i o ile te początki, zanim pojawiła się historia wojenna, jeszcze się udawało dość łatwo podporządkować, to później rzeczywiście
Później rzeczywiście już podporządkowanie historii wojennej pod kolorystykę to już faktycznie było bardzo skomplikowane, ale jakoś coś mi pomagało, tak jakby ta opowieść chciała być napisana i faktycznie zwłaszcza z kolorem granatowym, który tutaj symbolizuje morze. Wiadomo, że te kolory można też różnie interpretować, ale faktycznie to, że podporządkowałam historię kolorom, spowodowało, że zdecydowałam, żeby tam również ująć ucieczkę Niemców, co wiąże się z morzem, z tym kolorem granatowym. Tego nie było w moim pierwotnym zamyśle i to właśnie te barwy, ta paleta spowodowały, że to się pojawiło. Bardzo ważny oczywiście etap historii wojennej, ale ja chciałam się skupić na tej bardziej kaszubskiej historii. Natomiast tutaj zdecydowałam, że to włączę. Inaczej nie widziałam, jakby można było tutaj to połączyć z morzem, bo jednak Bytów a morze to jest jednak kawał drogi. I rzeczywiście to zdecydowało. Także później już w pewnym momencie te kolory też zaczęły mnie troszkę zaskakiwać, bo nagle okazuje się, że gdzieś tam napisałam jakąś scenę, że bohaterki jedzą truskawki, patrzę, a to w rozdziale czerwonym, tak? Akurat. Czyli jak nasza noblistka w ostatniej książce pisała, to jest tak, że pewne powieści chcą być napisane. Chcą być napisane, chcą tak. być napisane. Kiedyś też czytałam w takiej właśnie poświęconej twórczości takie zdanie, że pomysł znajduje sobie autora i go dręczy. I kiedy ten autor zdecyduje się go napisać, no to jakby pomagam mu też to dokończyć, a jeżeli jakoś zdecydowanie odmawia, to znajduje sobie innego autora. To myślę, że to w zasadzie to piękna puenta krótkiej rozmowy. Jeszcze dwa pytania. Jedno pytanie o panią Walę czy Waleskę. Czy faktycznie w twojej wsi twojego dzieciństwa była też taka pani Waleska, którą wspominasz? Nie, niestety nie było. Gdyby była, to ta książka powstała dużo wcześniej, na pewno, ponieważ ja bym tą historię znała, a ja ją poznawałam tutaj sama, czytając zarówno wspomnienia, jak i teksty naukowe. One bardzo okazują się pomocne właśnie przy pisaniu beletrystyki, ze względu na swój obiektywizm. I niestety nie było takiej osoby, ja w ogóle nie było tam takiej osoby, która w ogóle by opowiadała, która byłaby tak bardzo wygadana. I ja tej historii właśnie mojej babci, jak i części tej historii, która wydarzyła się na Kaszubach, nie znałam z tego powodu, że brakowało takich opowiadaczy. Natomiast faktycznie z dużą przyjemnością o niej pisałam. Tworząc ją, opierałam się też na zdjęciach archiwalnych. Chciałam znaleźć konkretną osobę, która właśnie żyła w tych czasach, żeby miała taką twarz, jaką może mieć osoba urodzona w tym czasie, bo wydaje mi się, że czas wpływa też na nasze rysy twarzy, czas, w którym żyjemy. I to rzeczywiście była dla mnie duża przyjemność i pamiętam też, że ten moment, gdy odkryłam, że ona będzie taką narratorką w dużej mierze tej historii, to spowodowało, że też ta historia dla mnie ożyła, ponieważ to wydawało mi się, że ona, jak będzie opowiedziana jej głosem, to stanie się bardziej autentyczna. I nabierze więcej światła. Ja zwróciłem uwagę, dlatego pytam o Waleskę, bo gdy zobaczyłem tą postać, gdy przeczytałem o tej postaci, to jakby stanęło mi przed oczami moje ciocie, które pewnie byłyby w podobnym wieku, bo w tej chwili dożywają lat 90. Więc osoby, które w zasadzie są małomówne i to właśnie było to, dlatego się spytałem, czy rzeczywiście była taka, bo one są skarbnicy, ale musi być odpowiedni moment i odpowiedni nastrój, żeby tą historię opowiedziały. I to często tak jest, że w tym fartuchu takim codziennym, noszonym na wierzch na nawet dobre ubrania w niedzielę, jak postawi tego kucha drożdżowego, usiądzie przy stole, dopiero wtedy jest ten moment, kiedy jakby uchyla rąbka tajemnicy i opowie jedną historię, ale to zawsze jest tak, że może to jest w naszej naturze jako Kaszubów, że historie nieopowiedziane giną. Z jednej strony to wiem, a z drugiej strony
Tak ciężko czasem nam jest te historie opowiedzieć. Rzeczywiście, zdecydowanie jest to bardzo trudne. Ja też tak na dobrą sprawę czytałam różne wspomnienia i z nich dopiero zbierałam tą historię. To znaczy nie było tak na dobrą sprawę ani jednego takiego wspomnienia, które byłoby tak rozległe, żeby mi wystarczyło, czyli z takich różnych strzępków. Nawet widać, że kiedy pytano Kaszubów, żeby opowiadali, to były takie dość zwięzłe wypowiedzi i z tych różnych strzępków jakby zebrałam Czyli tę to taki całość. patchworkowy haft jest Tak, kaszubski. patchworkowy. Myślę, że w naszej rozmowy bardzo bym poprosił, żebyś spróbowała w 5 zdaniach powiedzieć coś o książce. Zareklamować ją dla naszych czytelników. Zareklamować książkę. Dobrze. Książka 7 kolorów wspomnień opowiada o 13-letniej, 12-letniej, 13-letniej dziewczynce, która wyrusza na Kaszuby po to, by wykonać projekt historyczny. Projekt ten polega na tym, by zapytać najstarsze osoby w danej miejscowości bądź swoich dziadków o ich historię z czasów wojny. I w ten sposób Hania właśnie trafia wraz ze swoją mamą na Kaszuby. Tam dawna przyjaciółka babci jej mamy, pani Waleska, opowiada historię Kaszubów tak na dobrą sprawę od czasów przedwojennych. Ona opowiada historię swojej rodziny, ale to jest historia od czasów przedwojennych poprzez obronę wybrzeża, pracę przymusową, wpisy na Volkslistę, pobyt w obozie w Potulicach, ucieczkę Niemców, przemarsz Armii Czerwonej i aż po czasy wczesnopowojenne. Wszystko to podporządkowane jest 7 barwom kaszubskiego haftu i dzięki tej historii mama i Hania lepiej poznają rodzinę i przez to odbudowują taką swoją nadwątloną relację, nadwątloną nastoletnim buntem, poprzez to, że odkrywają, że właśnie mają wspólną historię. Zapraszamy wszystkich do lektury 7 kolorów wspomnień, do odwiedzenia Lesna, do odwiedzenia Jezorna i do poznania razem z Hanią historii jej rodziny i może też odkrycia tajemnic, które są gdzieś pozaszywane w naszych rodzinach.